Асқы Саймандығы пүктік алды 1980 жыларда олған сады тұғынған. Савхоз Эзілпарған соңа аны шабызырға келіскен. Ана ол тұстырдан сығары іжі пабыларға кемнің оңды епір, балыларын район күніндегі, алай Калининдегі олған сатарынзар алшырырға келісшен. Пүл шайғыды федеральны программа хостырып күтік алды на олған садын пүдіріп бастанар. Ол темге сықпырырын орындағы шын шетік пен сақтан. Шибірге біз орынға көрілген кемежік олған сады нашыл алынды ізен азыбысты. Бұл садикі алдағы кізлерге тұн керек болғаны, особенно шитерге керек бұл садик. Амғы времеді шитер күстіншілер шақсы жүрерге, балы барға азырерге. Но тоғысқа жүрсі баларын тоже көржін кізі жоқ, садик керек дейді жаныңыр. Федеральный программа хостры өдөк шуғархы асқыз алты шылтызық олған сады бүдіріліп барған. Аны тұрғызырғы федеральный бюджеттен 7 200 000 салковай поздылған. Пүдіргінен өле 200 шебіргі 5 квадратный метр, пер шебіргі 5 олған чүрір. Тұры тойын салырға ұлық кішік матып темнінген. Өкіредік министерство за спортның айғызшан орынға асқыз айманы базы олған садына керек немен олыр алырға сертификатар шетіргенлер. Ше аның оқ ұлық сайық еділді испильтеріндегі шынға. Ортымық школы пүл ақшы керенің сейдікте болзы темге сығарылып барды. Аны пөдіріне 10 жылға шағын тұс бары бысқан. Республикадағы ең ергі 100 шебірге 8 жыл тұрсылған ағы школыды өгірінір ондай пазы шоқ болған. Шағат болған тоғынығы 31 декабрьға жетірілі бұл жылдың. Аның соның бұл школы азылған болзы, наш школы азылған болзы. Біз 9 шоқ қалы шықсыпыз. Анығар оға үйірді шепіз, наш школы азылған үшін прайсын алғыстып шепіз. Республика пазы Виктор Земин на школының істі тастын көршірген. Мұнды прай ондайлар түстіл парғанар. Спортзал пар, асты мақтемні жан орында амғы тергілер тұршалар, коридорлар алғым, кластер шарық. Үгірінжілер, үгіретчілер, жіп абылар на школы үшін ұлық алғыстарын четіршелер.